Munda Bosti English Medium JB Rwngnokni koktwmano chini koktwmani bisingtwi waire waino swrai swrai kubui koktwmano phunugwi tongmani ground report o thangwi. Obo hai kheno teibo kubui koktwma mangpili tini teisa twi phaijakha chini koktwmani ground report o. Obo hai kheno koktwma Munda Bosti English Medium JB Rwngnogo mamui songwi tongnai Munda Bosti kamingni bukhuk Kosmi Debbarmano Munda Bosti English Medium JB Rwngnokni in charge eba headmaster Anindono Debbarma bukhuk Kosmi Debbarmani sakao silchamani pukhurni twi khogwi khanio cherairokno tai pukhurni twi baino khechari songo tai cement bwtwi twi bai khechari songo tai cement bwtwi twinono cherairokno khanio hwnwi kok silchamani Munda Bosti English Medium JB Rwngnokni headmaster eba in charge Anindra Debbarma. O koktwmano khwnawi TTAADC haphangni MDC borom gwnang Sodagar Koloi bo visit khlai naiphaikha. Paithago chini Kok TV ni kokduk bai kwrwngwi High Court ni advocate borom gwnang Kishore Debbarma bo niji sak baithangbo tini phaiwi Munda Bosti English Medium JB Rwngnokno phaiwi visit khlai naiphaikha. Koktwmani bisingtwi saimankha, Munda Bosti English Medium JB Rwngnokni je kacha kuwa kaisa tongmani, o kacha kuwa damage kuwa oroni twino bahai khe headmaster khok riwi permission riwi tong. Tai o jaga rogo tabuk SMG committee rok bahai khe obono nukya, bahai khe o twino khani tongwi bahai khe pukhurni twi hinwi abo sawi mankha. O pukhurni twi bo nai naidi aswk aswk sitra, yang o je kacha kuwani twi bo aswk aswk sitra, bahai khe borok o jagani twino khokchari khaniwi tong hinwi borok silchakha bukhuk Kosmini sakao. Phiyaba borokni naikini kwrwi, borokni naharmung kwrwi, borokni obo hai SMG committee kwrak kwrwini bagwino tini o twi khanijago hinwi koktwma. Phiyaba o jagao kaisa mini deep dial, kaisa kol, hand pump kunu kaisa kwrwi o je Munda Bosti English Medium JB Rwngnogo. Tai Munda Bosti English Medium JB Rwngnogo khitai nok kaham kwrwi, cherai bwsa khina thangkha hwnkhe twi kwrwi, khinani jaga kwrwi, obo haino koktwma tini swrai swrai sawi khwnarikha High Court ni advocate borom gwnang Kishore Debbarma. Munda Bosti English Medium JB Rwngnok school ni siming kacha kuwani twi khokchawi twi phaimani je bini meter chalkha 100 ni upor sai meter kwbang oro o chalmani. O kacha kuwa tabukni siming ya, o kacha kuwa damage kuwa wng thangkha hinwi bo saimankha tini. O kacha kuwa o yongla swtwi tai yongla khwktwi tai walai bolai kwlaijak, rabat bolai kwlaijak. O jagani twinono khoknani bagwi permission riwi tongo o jagani headmaster Anindra Debbarma. Tai SMG committee rok omono nukya, tai oro omono borok kunu khel kwrwi yang bukhuk Kosmi Debbarmano khali pukhurni twi khoksawi khanio hwnwi siming borok social media o phaiwi kok samani koktwma. Obono twiwi tabuk High Court ni advocate borom gwnang Kishore Debbarma bwswk jotwi action nano obo bwskang salo teibo swrai swrai saimanano chini Kok TV ni bisingtwi o koktwmarokno. Nai naidi chini Kok TV ni bisingtwi High Court ni advocate borom gwnang Kishore Debbarma phaimani o mangpilirokno. Kuani twi khogwi se sago twlangwi se. Tong le kua se hamliya. Kua maintain kwrwi. Kua no kono nangya diba, jali no nangya diba. Rubber bwtwi kwlai kwlai da. Omo hwnkhe o ban je phunukjakmani, hwnkhe oboni gana hwnkhe kuwa, kacha kuwa. Lama kwrwi, rubber bagan bwlwng bwlwng twi khogrio. Omo bini case se phano, omo cherai rokni, bo bisingni, omo ta, o mane, tabuk se bini wngwi do. Naidi kuwa bo jaga tongkha, yang tai naidi ungkulok, oboni background yang bwswk se school chal naidi. 100 meter ni kisa upor tongano. Kuwani siming bwswk meter oro school. Amo ayo phone bag rok. Rang bro bag dong se. Kwrwi yongno borok. Ano kisa puro kwrwi da. Ani kadi khaja. Call.